Neuvième tableau. Au studio de Terpsichore. Érythre affolé, réalisant soudain toute l'horreur de son forfait, ne sait à quel dieu se vouer. Elle pense à sa vieille maîtresse de ballet, la muse Terpsichore. Érythre bondit chercher un refuge chez elle. Voici Terpsichore dans son studio, très vieille, grincheuse, quinteuse, dans son très poussiéreux studio encombré de souvenirs des temps. Elle travaille encore, crée encore un petit peu, un nouvel adage quand même, qu'elle est précisément en train de faire répéter à deux petites élèves qui se moquent bien d'elle. Oh, les beaux jours ne sont plus. Les articulations de Terpsichore sont douloureuses, rhumatisantes. Son costume, danseuse de degas, très poussiéreux et haute canne pour scander les pas et ses mouvements de colère sur le plancher. Ces polissonnes d'élèves sont impitoyables. Elles font enrager la vieille Terpsichore. Voici Érythre qui surgit, tout affolé. « Dans quel état je te vois, chère Érythre ?» Et Érythre raconte aussitôt à sa vieille maîtresse toute sa terrifiante aventure. « Oh, que ceci est donc grave, chère petite. Jupiter n'aime point les effrontés. Je comprends ta frayeur. Qu'allons-nous faire? Que puis-je faire pour toi, ma pauvre vieille muse sautilleuse? Jupiter m'enverra valser. » Terpsichore réfléchit. Érythre se lamente. Ah, tout de même l'idée. Terpsichore n'entrevoit qu'un seul moyen de salut. Intéresser Cupidon à son cas. Cupidon connaît bien Jupiter. Lui seul peut te sauver de ce très mauvais pas. Il est le dieu de l'amour. Il a ses entrées à toute heure au palais. Il a toujours été propice aux danseuses, toujours dans les meilleurs rapports avec Terpsichore. Enfin, autrefois. Vite, petites élèves, recherchez Cupidon. Allez lui dire à l'oreille de ma part qu'il nous serait d'un grand secours. Les petites élèves, toutes heureuses de couper à la leçon, courent après Cupidon. Ce n'est pas long, elle le ramène. Le voici tout dansant, mais assez maussade, baisé à tous, à la ronde, de très loin. Terpsichore lui explique tout de suite les circonstances du drame. Il toise, examine la coupable en connaisseur. Il la trouve assez gentille. Mais enfin, est-elle bonne danseuse? Tout est là. Cupidon se trouve justement en des dispositions assez cruelles. Il ne veut s'intéresser pour le moment qu'aux beautés extrêmement dansantes. Tel est sa lubie pour la saison. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens. La saison n'est pas aux larmoyantes. Allons, fais-nous voir ce que tu sais danser, Érythre. Érythre, toute intimidée, bouleversée, se trouve au début de la danse un peu privée de ses moyens. Elle prélude assez empruntée, et puis, tout de même, elle domine sa détresse, et la voici, magnifique, irrésistible. Il le faut. Elle danse pour Cupidon, son désir, sa passion, sa prière, son angoisse. Si bellement que Cupidon, ravi, décide de se joindre à sa danse. Ils dansent ensemble un merveilleux adage. Ah, Cupidon est satisfait. Il conclut. « Très bien, mon enfant, très bien. Terpsichore, vous avez bien fait de m'appeler. Je m'intéresse à cet enfant. Séchez ses larmes, le cas est périlleux, mais je pense aboutir à quelques solutions dont vous serez heureuse. » Érythre, pourtant, tremble encore. La frayeur est la plus forte. Les frayeurs viennent danser autour d'elle. Cupidon écarte les frayeurs, les chasse. Il rassure Érythre. « Allez, mon enfant, montrez-vous gracieuse, plus aimable encore. Dansez encore mieux et retournez au palais. J'arrangerai tout. » Voici de bien belles paroles. Érythre obéit, s'éloigne tremblante et souriante à la fois. Très craintif espoir. Dixième et dernier tableau. Au palais. Dans la chambre de Junon et de Jupiter. Ce dernier est toujours en épouvantable colère.
Les généraux autour du lit, atterrés. Qui a osé dérober la foudre? Oh, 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 grand chœur et danse des lamentations, des imprécations. Le ballet danse la danse des malédictions. Long mouvement éploré, danse par trio, par lente évolution douloureuse. La danse du mauvais soir, avec musique grave et haletante. Voici Érythre, elle surgit dans la danse, reprend le motif tragique, se joint aux autres danseuses, mais hélas, Junon se dresse. « D'où venez-vous, ont-elles hâte ?» Et aussitôt l'accuse, l'accable, la désigne. « Écoutez tous, Junon, voici la voleuse, l'impie. » La pauvre Érythre, déconcertée, se jette aux pieds de Jupiter. « Assez de pleurs, » poursuit Junon impitoyable. « Ta complice, où se cache ta complice ?» À cet instant surgit Pryndile, la petite sirène, tout affolée, tremblante de frayeur. Elle rapporte la foudre. Elle dépose la foudre sur le lit des yeux, toute trempée, toute dégoulinante, une lavette de foudre. Toute l'assistance frémit d'horreur, les bras au ciel. Pryndile s'abîme aux pieds de Junon, implore pitié. « Pitié, pitié, vous allez voir, ah là là, pitié, vous êtes belles toutes les deux, pitié, la pénitence, oui, la pénitence. » Junon est inflexible, elle a déjà pensé à un splendide châtiment. « Je vais vous marier toutes les deux au Cyclope, au monstre prisonnier, toutes les deux au monstre. Qu'on l'amène ici, le Cyclope. Je vais vous présenter à votre fiancé. » Chagrin, indignation, douleur d'Achille auquel on ravit sa petite Érythre pour cet atroce mariage. Les généraux partagent sa douleur, supplication des généraux. Junon tient bon, il lui faut cette vengeance parfaitement. L'honneur de l'Olympe l'exige. 2 friponnes dindonnes Jupiter. Au Cyclope, ces 2 insolentes, et tout d'abord qu'on nous divertisse, que les fiancés dansent, que l'on ouvre la cage du Cyclope. Junon l'exige. Voici le Cyclope qui s'avance vers les 2 belles, terrifié. Il se dandine lourdement. Il secoue toutes ses écailles, ses longues dentelures de carapace. Convoitise du Cyclope. Il danse son désir autour des 2 belles. Il les lèche. Il les entoure de sa longue langue serpentine, visqueuse. L'assistance, saisie d'horreur, reste interdite, figée, pendant que dure cette danse monstrueuse. Enfin, l'indignation est à son comble. Quelle cruauté, quel châtiment! À ce moment juste, Cupidon surgit ailé, vif, coquin, malicieux. Il arrive de fort loin, il semble. Il s'excuse d'arriver si tard. Un petit mot à Jupiter, juste un petit mot, mais d'urgence, à l'oreille, très confidentiellement. Oh, que Junon déteste ses apartés. Elle redoute Cupidon pour ses intrigues, ses malices. Que vient-il ourdir encore ce polisson? Que vient-il concerter avec Jupiter? Quelque frasque, quelque escapade galante? Elle voudrait savoir. Elle retient Cupidon au passage. « Que viens-tu faire ici, galopin ?» Cupidon s'esquive agilement. C'est son secret. Il regarde Jupiter à la dérobée. Ils sont de mèche. Jupiter, pourtant, se montre assez gêné. Ces manigances de Cupidon l'agacent. Cet effronté ne respecte rien. Cupidon parle à l'oreille de Jupiter. Consternation de Jupiter. Quelle tuile encore! Moi, que j'intervienne, que j'empêche cette noce. Es-tu fou, Cupidon? Tu sais bien que ces gredines m'ont volé mes foudres. Elles me les rendent dans quel état? Regarde-les, là, mouillées, trempées, dégoulinantes.
N'est-ce point là un forfait abominable? Trouves-tu que la pénitence est trop rude? Réfléchis, Cupidon. Je pourrais, pour ma juste vengeance, les faire déchirer par les bêtes. Je les marie au cyclope. La pénitence est douce. Riche général, que Jupiter est donc plaisant, que Junon est indulgente et bonne et gracieuse, cœur de louange, danse des louanges autour du lit des dieux et des deux malheureuses fiancées et de l'effrayant cyclope qui lutine toujours ses deux promises. Il les pourlèche tout en gambadant. Les deux pauvres filles, tout en dansant, supplient, implorent de loin le pardon de Jupiter. La scène est poignante, mais Cupidon ne se laisse point si facilement évincer. Il insiste. Il oblige Jupiter à l'écouter, qu'il se laisse toucher par la beauté, la grâce, la jeunesse de ces deux pécheresses. Égarement, folie d'amour, moment d'erreur. Mais Jupiter ne veut rien entendre, il demeure intraitable. Il veut voir ce mariage s'accomplir. Et tout de suite, pour bien montrer à Cupidon comme il se moque de ses avis. Dans la cage, tout de suite, les criminels, que ce mariage soit consommé. Jupiter ordonne devant tout l'Olympe, devant nous, devant tous. Grand mouvement d'horreur de tous, mais les ordres de Jupiter sont sacrés. Les soldats s'apprêtent déjà à pousser le cyclope et les deux malheureuses dans la cage. Mais Cupidon intervient, très décidé. Il empêche que l'on malmène les deux pauvres filles. Un petit instant, un sursis. Il demande la grâce de danser un pas de 4 avec les deux belles et le monstre avant le sacrifice. Le sursis est accordé. Pendant cette danse, Cupidon chuchote à l'oreille quelques mots de réconfort à l'une et l'autre malheureuse, mais que le cyclope est jaloux. Il danse furieux en râlant, en rugissant. « Attendez, mes belles !» Cupidon les prévient qu'un petit ours se prépare, une manœuvre de sa façon. Il s'échappe vers la coulisse. Dans une figure des plus gracieuses, toute l'assistance est frémissante. Quel tour va nous jouer Cupidon? Le voici, il revient, mais cette fois tenant par le bout une longue guirlande de roses dont l'autre extrémité dans les coulisses attire vers la scène quelque chose, ou quelqu'un. Une captive, lui aussi. La voici, nous la reconnaissons. C'est notre gitane, la danseuse friponne, la frimousse, la brune, la pimpante, celle du marché de l'autre jour, la conquête de Jupiter, la danseuse au baiser. Ici, quelle effrontée! Oh, Cupidon, quel tour abominable! Oh, Jupiter! Ici, le 20 décembre 1945, l'auteur a un petit ennui. Manuscrit interrompu, manuscrit repris le 20 juin 1947. Quelle surprise, la danseuse au baiser! Quelle mine fait le dieu! Un Cupidon a osé, et devant Junon, crapule Cupidon. La petite gitane, nullement intimidée, adresse des sourires à la ronde. Quelle belle compagnie! Elle reconnaît Jupiter. Elle lui adresse des baisers. À lui tout exprès, des baisers passionnés. Il rentrerait sous terre. Junon s'est aperçu du manège. Quelle gaffe! Jupiter dans ses petits souliers. Quelle grimace fait le dieu! Cupidon a tout machiné, le gredin. La petite gitane adresse de loin de petits signes d'entente à Jupiter. Elle le compromet à plaisir. Junon se vexe. « Eh bien, monsieur, voilà le bouquet. Vous m'amenez à présent vous étaillir chez moi, vos souillons, au palais. Vous profanez l'Olympe, vous-même. » Le scandale éclate. Grande rumeur et brouhaha dans l'assistance. Mais Jupiter fait face, il tient bon. Non, certainement, il ne connaît pas cet effronté. « Ah, tu ne me connais pas, mais si tu me connais !» Et la petite saute sur ses genoux et l'embrasse.
Voici Jupiter dans l'embarras extrême. Junon ne se connaît plus de colère. Cocu devant tout l'Olympe. Mais foudroie-la, voyons! Elle somme Jupiter de châtier cette arrogante. Cupidon s'amuse, de joie il gambade, caracole tout à travers la scène, une sarabande de liesse. Junon la cruelle est défaite. Jupiter doit se rendre, avoué, confus. Il est bel et bien reconnu. Le rire gagne toute l'assistance. Ah, le polisson! Toute la ronde s'esclave, s'enchaîne dans l'allégresse et la moquerie. Et les généraux danseurs ne sont pas les moins ardents à la bacchanale. Seul Junon boude. Elle enrage et tremble. Le maître des dieux est bafoué. Jupiter le nigaud, le corniflou. Quelle dérision! Junon revient à la charge, plus furieuse toujours. « Allons, foudroie cette canaille! Venge-toi! Rassure ton prestige! » Mais Jupiter ne l'écoute plus. Il est tout au plaisir de retrouver sa petite gitane. Le sort en est jeté. Au diable les prestiges. La petite gitane le quitte pour s'élancer dans la farandole. Ah, Junon ne se connaît plus. Ivre de rage. Assez de cette hurlupinade. Tu n'es qu'un bouffon, Jupiter, et l'Olympe s'écroule. Vas-tu me foudroyer cette mascarade impie? Les couples s'enlacent, tourbillonnent, le plaisir emporte le monde, la joie est partout. La fête bat son plein. Jupiter, sur son trône, cherche à prendre une contenance. Il adresse de petits sourires à la gitane, à sa femme, embarrassée au possible. Quelle histoire! Et comme tout le monde s'amuse autour de lui, à ses dépens. Junon, au comble de la fureur, lasse d'exhorter à la vengeance, se niait, cette nouille, se dadait, folle de honte, saute sur les foudres, casse le paquet, l'énorme faisceau en 20, en 100 morceaux, sur ses genoux, là, d'un grand coup sec, comme du bois vert, rage au comble, violence. La farandole s'arrête pile, les danseurs demeurent là, tout pétrifiés. Junon jette au loin, lance en l'air partout, dans sa colère, ces bouts de foudre misérables par-dessus les danseurs, danseuses, tout au-dessus de l'assistance, à pleine poignée. Elle en saupoudre le théâtre, en poudre d'or. Jupiter le pauvre, Jocris, le dindonné, foudre mouillée, encore à la ronde, à tous les vents, des semis de foudre. Cupidon rattrape au vol en dansant, voltigeant entre les groupes, cette poudre d'or. Merveilleusement entre ses mains, les foudres se tournent en 1000 menies flèches d'or, très gracieuses. Il les distribue à la ronde, à chacune une flèche, à chacune, à la pauvre petite Érythre, à toutes, et à la jolie gitane, 2 foudres. Que l'on s'amuse à présent, que l'on danse. La guerre est finie, le règne de Cupidon commence. Il prend le commandement général. En rond, les dieux, faites vos jeux d'amour. Et toutes les jolies danseuses, souriantes à présent, ravies, rassurées, se rangent aux ordres de Cupidon et s'élancent sur leurs généraux. Pâles et rétifs amoureux, elles les enlacent, les baisent, les transpercent là, en plein cœur, de la flèche d'or, d'un grand élan. Tout aussitôt, les généraux s'écroulent, succombent, se pâment aux pieds de leurs belles, ravies. On aperçoit leur cœur rouge écarlate, en étoffe, chaque cœur transpercé par une flèche d'or. Junon est moquée, narguée, la hargneuse, la jalouse est morfondue, ridicule. La lutte est vaine, Junon rit, bien forcée, elle rit jaune sur le trône marital, contenance. Le cyclope, au fort de la joie générale, essaie lui aussi de se placer, de plaire aussi un petit peu à quelques belles, de se caser, malgré tout. Malgré sa monstrueuse dégaine, on lui a promis toutes les joies de l'amour. Il les veut, il n'en démord pas. Il renonce par exemple aux brutalités, gagnées par l'exemple de tant de gentillesse.
Il va esquisser dans son petit coin de la scène quelques rondes jambes, menuets, passe-pieds, rigodons galants. Puis il se mêle à la ronde, il fait de l'œil à toutes et à tous, il veut plaire, il veut séduire, à toute force. Et pourtant, personne, aucune belle ne veut lui percer le cœur. Quelle tristesse, quel désespoir. Il veut des caresses, quel chagrin, il est trop triste, il n'en peut plus. Il va s'asseoir dans un coin, il ramasse alors une flèche perdue. Il regarde se dérouler, endiablée, effervescente, la farandole du bonheur, et bien résolument, bien brutalement, à fond, en plein, il se transperce lui-même tout seul le cœur. Puis il se redresse et s'en va, dansant, dandinant, rejoindre la ronde. Et puis, devenu espiègle, lutin au possible, chipe à Cupidon sa couronne de roses et s'en coiffe. Il la pose sur sa propre hideuse tête, et il se sauve. Il est poursuivi par la ronde et ramené en scène, de force, au milieu des rires et de la farandole, dans la joie. Cupidon jette alors d'autres flèches à travers la salle, par brassées, que tout le monde s'arme et que chacun refasse son choix. Au plus adroit, à la plus belle, la guerre d'amour est déclarée. Les flèches se croisent, s'échangent, tout au-dessus des spectateurs. Toute la salle est en bataille. De tous les coins, l'on se provoque, l'on se défie. 1000 traits de flèches se croisent. L'amour triomphe, il est partout. Érythre est heureuse. À présent, la guerre est terminée, bel et bien, une bonne fois pour toutes. Plus de foudre à redouter. Achille demeurera au foyer, sain et sauf. Les foudres sont mouillées, trempées, déconfites, pour longtemps. La bonne histoire, comme on rit, comme on s'esbaudit, cabriole partout, d'allégresse. Comme l'on s'aime, quelle joie, la paix générale. Seul Mars boude encore, mais plus déterminé, plus farouche que jamais. On le voit dans le coin de la fosse de l'orchestre, entre trombone et cymbales, qui rémoule, affûte, ébrèche, et rémoule encore son énorme vieux sabre. Il pousse de temps en temps un énorme grognement. Il ronchonne. Il ne prend aucune part à cette mascarade. Il n'en veut absolument pas. On voit bien à son ronchonnage qu'il réprouve toute cette allégresse. Lui ne croit pas à la paix. Oh non! Toute cette cupidonnerie l'agace au possible. Il se prépare pour la prochaine. Ah, résolument, maussade, hargneux, quinteux. En musique formidable, il rémoule, rémoule. « Je vous roule tous dans la farine !» Voilà son invective finale. Rideau. Padam, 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 il arrive en courant derrière moi. Padam, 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 il me fait le coup du souviens-toi. Padam, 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 c'est un air qui me montre du doigt. Et je traîne après moi comme une drôle d'erreur cet air qui sait tout par cœur. Il dit rappelle-toi tes amours, rappelle-toi puisque c'est ton tour. Y a pas de raison pour que tu ne pleures pas avec tes souvenirs sur les bras.